Wow, lihat teman-teman. Di sini banyak sekali mobil-mobilan ya. Wow, keren-keren teman-teman. Ayo kita kumpulkan ke dalam keranjang ya teman-teman. Wih, betul. Lihat teman-teman. Di sini ada pesawat terbang ya. Wih, mantap. Wow, yang ini ada mobil box. Membawa paket teman-teman. Widih, yang ini ada mobil bus sekolah. Betul. Wow, ada mobil tangki teman-teman. Mantap sekali ya. Wih, yang ini ada eskavator. Untuk mengeruk tanah. Wow, ada senjata pistol teman-teman. Wih, betul. Wow, lihat teman-teman, di sini ada mobil bus telolet. Betul. Wih, ada bus Lukri. Keren. Wow, ada tank baja teman-teman. Kendaraan perang. Wih, yang ini ada mobil truk sampah besar teman-teman. Mantap. Wih, ada bus sekolah. Keren ya. Wow, yang ini ada ITV. Tuh. Wih, lihat teman-teman. Di sini ada kereta Thomas ya. Mantap. Wow, ada mobil es krim. Keren. Wih, ada bus tingkat. Betul. Wow, yang ini ada mobil polisi, teman-teman. Keren sekali ya. Wow, ada bus, teman-teman, warna biru. Wih, ada mobil molen. Untuk mengaduk semen ya teman-teman. Wow, lihat teman-teman, di sini ada topeng Hulk. Wih, bagus sekali. Wow, ada eskavator teman-teman. Untuk mengeruk tanah ya. Keren. Wih, ada kendaraan perang, tank baja. Wow, ada mobil kayu.
ada biru teman-teman. Wih, mantul. Wih, yang ini ada kereta Thomas teman-teman. Nice. Wow, lihat teman-teman. Di sini ada motor cross. Keren sekali ya. Wadidaw, ada mobil tangki teman-teman. Cool. Wow, ada bus tingkat. Keren. Wih, bus tingkat lagi teman-teman. Warna biru. Wadidaw. Lihat teman-teman, di sini ada mobil tangki gandeng ya. Mantap. Wow, ada wheel loader. Keren sekali ya. Wih, ada mobil balap teman-teman. Mantap. Wah, mobil bus. Keren. Wih, ada mobil box teman-teman. Membawa paket ya. Tap. Wow, ada mobil kontainer panjang teman-teman. Keren. Wih, yang ini ada mobil tangki panjang. Cool. Wow, ada mobil derek. Keren. Wih, ada Willow, ada mobil trailer ya. Keren sekali teman-teman. Wow, yang ini ada mobil Hummer. Cool. Yang terakhir ada mobil bus. Wow, lihat teman-teman, mobilnya sudah terkumpul dalam keranjang semua ya. Oke, bagi yang belum subscribe dulu ya teman-teman, dan aktifkan tombol loncengnya. Oke, bye-bye.